abageni kuba serikali enene bacha kuri ibiti byetu ora gusentore tayari o twara kigosori chi school chi secondary yewe chakoba iga kuro Kenya ngima twabwate secretary kuru tiri kuru region yengima amone region chinde twabwate secretary 47 wa Kera county amo ne representative kwa se office yo PS education aende goba achiriga iga asigeti kya Busi stadium baligereire unatopangete post ya emicheze iyo manchiranire na kuchitore kwa bolivaga yo gutwara abageni abuga Busi kwenye ya report iwe nka emicheze iyo iri Kisumu lakini kero mugabano ito achiete akabulia ngangi kiagerete tukanyoranga ne report ya gwetu embenga igeti kya Busi ngira tayari rero twabwate umukutano monene amone timu iyo wetera asumu deputy governor ito itorenere gaiga twakwane na barabu baligere ibiti bito byonse batabire kantore tayari wonda tawate yema gusibonsi nga emichezo Kenya ngima baikalega ya Busi andade byo na biashara nga wono babe tayari ko twara abageni abange lakini andana ne mono sabe kwa romorembe na security yaito ebengia yakora abana bawe chagocha buru wa school au gobara babange abana nge chili fuisano bagocha igaiga amona mashabiki gabantu baminto bagusi ga bakigishrenga emicheze iyo eriko chakoba Kisumu nago chakoba igaiga Kisi as a county government yo mugavana Paul Simbarati.